Hello, khat teo. Tunin IMN channel nung lut kit jeh in, nachunga kipa thu kahin sei. Tunin weekend episode khat nabol u hitin, ahinla tuni a vang hi testimony khel a video khat recap nabol ding u ahi. Chule video recap jong hi a channel toh kitoh a kitilkhouna thei tah video khat hin bol ding u ahi. Hijeh chun apat a pat a achaina kei geiya hoitah a nana ngai dingin temna kanei in ahi. A video jong hi anop a nop ahin, ken jong kavetna a konin ichan ham khat geiyin kakhantoupin. Hijeh chun nangin jong apatna a pat a achaina gei hoitah a nana ngai le nakhantoupi tei ding kakinepna ahi. Tunia recap hin bol ding u ahi a le, Christian movie ahin, 2016 kum a release na kibol ahin. A film min ahi a le Remember the Gold ahi. Ana kipan pai jeng u hitin. Ahung kipat pat na chun Matthew bung 9 chang 24, hiche Bible chang hi ahung kimusah pai in ahi. Hiche chu numei chapang 11 hiche field a ana um uvin ahi. Amaho ahi a le Orange Hill Academy Girls Christian School a kon ahiuvin ahi. Amaho hi Orange Hill Academy Girls Cross Country team a kon ahiuvin. Ahung lhung ding annual meet competition a dinga training pat ding atiu ahitai. Ga a thei khat chu hiche Orange Hills Academy hi all girls Christian high school ahin. Ahinla ahung kiphudoh a pat na hiche annual meet hen lang ipi hon la competition ho hi pachan a imacha ana mu kha lou lai. Chomkhat jouvin alah uva nungah melhoi tah khat Courtney Smith Donnelly chu ahung vahlut tan ahi. Amanu ahi, tu chunga training sunga dinga a coach uva pang ding nu chu. Aman asei be na chun, hiche cross country ho lah a, amaho hi team masapen ahiuvin. Chuteng le hiche masang hin koimacha dang coach jong kapang khapoi tin ahi. Hitia coach thah anauvin thu ahin sei jeng phat na chun, numei chapang phabep jong chu alung u aneo tan ahi. Ajeh chu amaho in training kibol masanga jong eiho hi alosam sa ahiu tai tiuvin ahi. Hiche chun alah uva abol thei pen nu, melhoi pen nu Christian Smith chun a coach thah nu chu ahin nuisat pan tan ahi. Chuteng le adan asem ho jong chu inot tha min, chuteng le ngai jong anei pon ahi. Aman aloi ho koma hiche coach thah nu hin hiche state meet competition a title imu na ding uva ipi training la a chuteng le ipi bol ding ham ti jong idea nei ponte tin coach thah nu chu ilou sa tah in asei tan ahi. Christian Smith in aloi ho koma asei kit u louvin, in alhun lhun in apa komin asei in, apa alung ahang lheh jeng tan ahi. Hijeh chun apa jong hunga hiche coach thah nu kimutopi ding chun akigot tan ahi. Hichun Christian pa jong ahung lhun lhun in, hiche Courtney coach thah nu chu naocha gahouvin chuteng le khankho beihel in ahou jengin ahi. Aman nang experience nei khalou lai tua mihil dinga nahung atin ahi. Chujou chun athlete head department pa komin jong chun, ipi dinga experience nei khalou lai coach nalah u ham? Ajeh chu hiche chapang ho hin state meet hi title mu leu, amahon scholarship mu theina dinga jong chance hoitah anei u ahi. Nang hin in hena sasa hiche chapang ho hi losam sah ding nati ahi tin aga lunghang tan ahi. Chujou chun head department principal pa jong, hiche school in kilheng ahin, hiche kadei uva le kapansah thei, chuteng le kadei uva le kalahdoh thei ahi. Hiche keiho thu ahi, nangho thu ahipoi tin ahi. Lhakhat training abol jouvin, alah uva mi gup ana hai tauvin ahi. Ajeh chu amaho hi Christian Smith in ana tilsen na, hiche annual state meet title muna thei dinga banga mi kiha bol thei a, eiho hiti bep bep ma ilhah uva ahile, koi nung iphah ding u ham tia ana sei jeh a mi tampi, mi gup lang chu ana hai uva ahitai. Tia mi gup adalhah jeng vang uvin, a coach nu vin ahil dan chu akhel deh pon ahi. Chuteng le kino chom deh lou, chuteng le gang jong gang chom deh louvin, angai ngai in ahil in ahi. Alangkhat a anu apa thei uvin, chuteng le head department a kona jong ahil dan khel ding ati ahi. Ahinla coach nun vang akhel nom pon ahi. Ajeh chu annual state meet title mu theina dinga tua kathilbol hi adih e, kabol kha nai ti hi ama le ama kitahsan asangtah akinei ahi. Chujou chun amo chengse nungah chapang ho chu tha chunga atou u kimun ahi. Amaho chu a coach nu vin ahin kouvin line khat asemsah in ahi. Ama nalunggel nakhel ngai, hinkho a hi nabol natoh jouse hi nangma ding seh a nakibol lou diu, Pathen loupina dinga nabol ding u ahi, tin Pathen thu jong tilkhouna tampi apen, chuteng le hinkho a hi lungtupna nei u ngai in ahi. Hiche pa chu phat jouse a nageldoh jing jeng u ngai in ahi. Chuteng le tukum a ilungtup u chu ipi ham tia annual state meet a dinga title ahin, hijeh chun hiche pa chu nasuhmil louhel ding u ahi, atin ahi. Hiche jou chun school lang ahung kimusah in nungah chapang melhoi silsel nu Christian Smith chu ahung kimun ahi. Ama in Anna toh Heidi ana kimutopi a, amani jong hiche training a kona chu ahung potdoh dinga ana tem ahi. Ahinla amani vang ana nom lhon pon ahi. Aban kit in jong nungah khat le gollhang khat ahung kimu kit in ahi. Hiche nu Shelby jong hi, hiche team ho lah a chu pangna ala ahin. Amapa hiche pasal pa hin ajui lele jeng ahin, ahinla amanun tutu a kingai thei lou ding ahi tin anopmona thu ana seipeh in ahi. Aban kit in hiche team ho member ho chu golf tour ana che uvin ahi. Hichea chu amaho nomtah in ana kichem uvin, chuteng le hichea hin kipana lentah, kisuhhalna nomtah ana nei uvin ahi. Hiche jou jou chun amaho jong regional qualifier race lhai ding chun ahung um tauvin ahi. Amaho jong alhai uvin ahinla, na ana in 37 position in agalhung uvin ahi. Hiti tabanga hi lhasam a hi, hiti tabanga hi ana nop khalou ahi. Hijeh chun amaho jong alung ahang chuteng le, oijo ho uvin chuteng le, minu mipa hon jong nasatah in complain abol uvin ahi. Achaichaina in head department principal pa jong ana kouvin. Hiti tabanga nahin bol kit na ahile aban teng le hiche coach pan thei dinga chance namu lou ding ahitai tin ana gih tan ahi. Aban kit in classroom in alhung kit tauvin ahi. Hichea hin Anna le Savannah akimun, hiche Savannah hi dumchep ma addict ana lha ahitai. Anna hin bolpeh thei dang anei pon ahinla, aman bolpeh thei sun chu ga houlimpi chu ahi, ajeh chu a coach nu vin hiche bol dinga hi ana tilkhou ahi. Chujou chu nungah chapang amo chengse le coach nu ahin, amaho jong state series a dinga akigo pan kit tauvin training hahchet in abol uvin, akiham bol uvin ahi. Chuteng le school chapang hon jong a coach nu a kona thu kihilna jouse chu hoitah in angai uvin amangcha uvin ahi. Hiche jou chun amaho jong coach nu vin Pathen thu a hinkho, hiche race a sia lolhing ding hilou hinkho, lhungkeiya lolhinna anei theina diuvin Pathen thu a konin tilkhouna nasatah anei kit in ahi. Chujouvin school muna Savannah akimu kit in ahi. Hiche Savannah hi Anna in akithopi nom lheh jeng ahin, ahinla aman akihoupi nom jipon ahi. Hijeh chun Anna in lekha khat asunin Savannah chu apen ahi. Hichun Savannah in jong thase sasa in akilah tan ahi. Hijou chun school chapang nga ho chu school bus vel a ana um kimun ahi. Ahinla alah uva, Kellen kiti nu vang chu ana um pon ahi. Hijeh chun amahon jong a coach nu koma apa lhanga lang amu lou phat a alungthim thom hao dan, alungnop lou dan chu aseipeh uvin ahile, a coach nu jong achen, hiche Kellen chu aga tilkhou uvin ahi. Chomkhat jou phat in amaho chu alhai dingin asol kit tan ahi. Ahinla amanu hin, coach nun ipi kibolpeh le, ipi, iti pan kilah hol le pha ding ham tin agel pan tan ahi. Chuti chun a trainee ho jong alhai jeng uvin, akiham bol thei le, alhai toh lhai kho abang jeng uvin ahi. Amaho jong sun le jan umlouvin, hiche state race a dinga chun chimtih neilouvin akiham bol uvin ahi. Alangkhat a jan sot nung hin, a coach nu vin jong Kellen pa akol in ahi. Kellen pa hi doctor ahin, ahinla aman akol vangin, call akipick pon ahi. Aman message adalhah in, hiche Kellen pa in, hiche Kellen hi ahung vil theina dingin thu, message athot tan ahi. Chuin Heidi ahung kimun ahi. Ajeh chu amanu a coach nun akou ahi. Ajeh chu a coach nu hin hiche Heidi hin, ana, asopinu, a best friend nu, imalam jouse a top one a um ji hi ana thangse a, chuteng le lungthim gilou ana gel ahi. Hijeh chun a coach nun atilkhou, hiti tabanga lungthim gilou nagel pa chun, ahiloule ama natet pa chun, nikhat niteng le nang nathanopna jouse, nalungtup jouse asuhmol pho thei ahi. Hijeh chun nachan chungin lung-oi in, ajeh chu Pathen in mihem jouse jat chom cheh a bol theina, hi theina jat chom cheh a eisem ahi tin atilkhou kit tan ahi. Hijeh chun Shelby le ajui lele pa, adeichapa chu ahung kimu kit in ahi. Hichea hi coach nun ahil dungjuiya, hiche Shelby hin amapa koma anop louna thu agasei kit a. Chomkhat jou phat in First Corinth bung 10 chang 31 ahin simkhum a ahin dalhah ahi. Ahinla pasal pan vang ipi kiseina ahi, ipi matlap, ipi chaplap ahi vang ahepha louvin alunggim lheh jengin ahi. Chujou chun Rebecca nu in Rebecca ahung ngah amun ahi. Hitia Rebecca nun achanu akou a ahile, thu ngailouva ol tahtah ahung chu amun ahile, a coach nu in jong, namphu a thil kibol hi aga um ngaipoi, aga ahoi ngaipoi tin ahil tan ahi. Chuti chun Courtney jong asei thei chan chu Rebecca nu koma chun asei in ahil toh, chuteng le apho toh akhop in ahi. Chujouvin Rebecca in jong jan a school work abol pet tah in, anu ahung lut kit tan ahi, anun ahung kouvin ahi. Ahinla ama jong apet pet chun a coach nu vin, namphu a thil kibol, husa a thil kibol a, imacha aga ahoipoi ti chu ahin geldoh in ahi. Chujou chun ama in jong achanu Rebecca chu akipapi in, chuteng le school a alolhinna ho, asei ho akipapi in ahi. Chutin Rebecca in jong kidang asa lheh jengin ahi, ajeh chu aman hiti tabanga anu anem lam hi amu kha lou ahi. Hiche hi once in a blue moon a bou ana mu ji ahi. Asin hung kikhel kit in Savannah ahung kimun ahi. Amanu hin adumchep angah ana thu hi, ana koma kipah tah a ana sei ahi. Chuteng le amanu in anan lekha apeh jong chu ana pen. Chuteng le ana chu ana dongin, Hiche lekha nahin sut banga hi kadumchep kangah na dinga hi nana tao jing ji nam atin ahi. Anna in jong henge in atin ahi. Ajeh chu hiti tobanga hi abol a le aloinu Savannah akithopi thei ding ahi tia a coach nun athuhilna dungjuiya chu amanu in abol ahi. Hichun nungah chapang ho jong National State Meet Race a lhai theina dinga chun regional qualifying race chu alhai kit tauvin ahi. Amahon bol thei dang anei pouvin, lung-oi leu, lung-oi tahih leu, a coach nu in asei jouse chu angai uvin alhai tauvin ahi. Alhai uvin ahi, ana in ahung lhai lhung kit tauvin ahi. Chuchun alhai jou jouvin Kathleen in jong apa amu in akipah lheh jengin ahi. Ahinla alangkhat a coach nu in apa chun Kathleen ahung vil dinga message ana thotsah ahi. Ahat jeng vang uvin, anu apa teu, chuteng le athlete head department pa ana lunglhai pon ahi. Ajeh chu amaho mi 16, team 16 qualify lah a chu achaina pen ahiuvin ahi. Hijeh chun Courtney Smith in jong aseiyin, aban teng le ama hiche coach a pan kit lou ding thu ana seiyin. Ajeh chu anu apa teuvin jong koimachan ama hi, hiche tobang ho amaho chateu coach a pang dinga chu koimachan ana deisah lou ahitai. Alangkhat in nungah chapang melhoi silsel nu Kristen Smith in jong aloi ho chu noise tah in ana um kit tan ahi. Ajeh chu amaho ana hung qualify ahiuvin ahi. Achuteng le ama in jong tua ama akipa thu aseiyin ahi. Ajeh chu aman phat jouse a aumpi thei coach anei in ahi. Ama chu apa ahi. Chuteng le a coach lui Holloway toh phat jouse a akihettoh thei, chuteng le akijahmat toh thei, jeh jong ama chu kiletsah tah in ana houlim in ahi. Alangkhat a Anna pa jong Anna state meet a dinga akigot lai tah in ahung vahlun in, hiche state meet a hi koimacha thu nalah talou ding, nang lhai lhai a nalhai ding ahitai, ana tin ahi. Ajeh chu amanu hi, ama pa jong hi, a coach nu vin achate alhaisah dan chunga hi lungkim louna nasatah anei in, chuteng alungthim sung hi mei banga ana koudoh jeng ahitai. Hiche jou chun state meet lhai phat chu ahung lhung tan ahi. Amaho jong ahung kigo uvin, abonchauvin a coach nu ahin, chuteng le nungah chapang nga ho ahiuvin, amun chu ahung lhung tauvin ahi. Amaho jong a coach nu vin apui len jenga alhaina ding u chu mun ho chu avetpeh le tan ahi. Chule aman alhai ding dan ima jouse ahilsoh kei tan ahi. Hitia nabol uva ahile, jing teng le hiche annual state meet race competition board na number 1 na nangho namin hung kitah, na school min hung kitah ding ahi tin ahi. Chutia asei phat na chun school chapang ho chu alungdong lheh jeng uve. Hiche a coach nu hin vana kona thil kidang ahin bol got ham, ipi helou lou, ipi lou akineh kha ham tin school chapang ho chu, achate chu helou le, numei chapang ho chu ana lungdong kit tauvin ahi. Aban kit na chun mun chom chom a kona coach ho room khat a atou khom u kimun ahi. Amaho akihouna pentah u chu hiche Orange Hill Academy hin imacha heponte tia noise tah le ahelou le, hiche tumasanga qualifying race ho a abol hoimo dan asei uva, chuteng le noise tah ana sei u ahi. Ahinla langkhat a Grimwood School coach pa hin, amapa hin hiche Orange Hill Academy ho hin first ahin lah ding u ahi atin ahi. Ajeh chu amaho lah a coach nu khu, ama khu top ranking school a kona hung kalsong doh ahi. Amaho hi ginchat um pentah ahiuve atin ahi. Aban in a seat ahung kikhel kit tan ahi. Hichea hin Courtney le a student ho chu field in um tauvin ahi. Hichea hin Courtney in jong amaho dingin achaina advice mong mong khat ape tan ahi. Halhai a nalhai theina ding uva olcha cha nalhai u ngai ati. Chuteng le aman amaho chu ipi dinga olcha cha nalhaisah ham ti jong chu seidoh tan ahi. Hitia ana sei phat na chun a trainee ho jong chu alungdong lheh jeng uvin, ahile ipi dinga kanu kapa te ahelou le head department hichan gei thu asei vanga, nangin ipi dinga thuguh chu naseidoh lou ham tiuvin ahi. Ahinla Courtney in hiti tobang thu ho hi hethem theilou ho a dingin, iti kisei jongle het theilou ding u ahi. Gogo dialogue in, uicha kol a vei kisang tobang bep seu chu ahi, ati tobang chu ahi ati. Chule aban kit teng le a coach uva apan theilou ding thu jong asei in ahile, achate, a trainee ho chun nomo asa lheh jeng uvin ahi. Chutichun amaho jong lungnoi thet in ana kikhen tauvin ahi. Aban kit na chun Courtney Smith achangseh a room sunga lekha khat ana vet chu imu kit uvin ahi. Hiche lekha hi Kathleen apa in achanu toh akimutosah jal a kipana lekha ana thot chu ahi. Hiche jou chun Anna le Heidi jong a room sunga um lhon ahung kimu kit in, amani hi jinga race a dinga a tension lhon, a nervousness lhon, ahilou le kichatna lhon a share khom lhon ahi. Scene aban kit na chun jing chu ana lhung tauvin ahi. Amaho jong kumbul a kona a training ahin bol, hiche annual state meet race a dinga chun hung kigoldoh tauvin ahi. Amaho jong ahung lhai pan uvin ahile, amahon Orange Hill Academy a nungah chapang ho in jong a coach nu vin ahil bang bang uvin, a pace a maintain uvin, lungneng tah in alhai uvin, lhalhai toh lhaikhom method chu abol uvin ahi ahile, achaichai in amaho chu boat na top number 1 in ahung um tauvin ahi. Hitia boat na top number 1 a ahung um phat un chun amaho jong akitai thei lheh jeng uvin, chuteng le itia a coach nu ana vetda, anu apa te ho jong chu athao nom thei lheh jeng in ahi. Ajeh chu hiche Orient Hill Academy hi akiphudoh a kona hiche title hi khatcha, khatvei cha ana mu kha lou ahin. Tunia amu hi apatna pen ahi. Chuteng le amaho itia top number 1 a ana hung ji Eastern Valley ho jong chu ana jou tauvin ahi. Hitia amaho kipah tah a um lai uvin, nungah chapang hon a coach nu alah uva ana jao lou chu ana hedoh tauvin ahi. Hitia amahon a coach nu chu hoilai a um tadem tia alungdon lai tauvin ana in, hiche coach nu vin ahil Jesu Christa thuhil, chuteng le Jesu Christa hinkho a kona jildoh ding, kineosah tah a hinkho man ding ti chu ahin geldoh tan ahi. Aban kit sena chun akum kit summer chu ana lhung kit tauvin ahi. Chuti chun nungah chapang phabep jong training ana bol kit tauvin ahi. Orient Hill Academy ho amasa a mi gup ho seh seh ahiuvin, ahinlah tu chung training in vang nungah chapang tampi jong ana jao be tauvin ahi. Chuteng le hiche a hin a coach nu angai ngai Courtney Smith Donnelly jong coach in apang kit tan ahi. Courtney Smith Donnelly in jong angai a bangin a school chapang ho, nungah chapang ho chu hinkho a hi lhaitet golseh lhaina uva hi lungnet angaiyin, thohhat angaiyin, chuteng le phat jouse a ilungtup ipi ham ti hi geldoh jing jeh angai. Chuteng le ihinkho a ibol jouse hi eima changseh a loupina dinga bol lou ding, Pathen loupina dinga bol ding ahi ti. Hijeh chun sopi, ibol itohna jouse a, phat jouse a hi ipi ham ilungtup ti pa hi geldoh jing jeh angaiyin ahi. Remember the goal. Achaina kei a na phat manlu tah nahin peh a nahin ngai jeh a nachunga kipa thu kahin seiyin. Chuteng le hiche nei ngailut vetsahna in hiche video jong like, share, chuteng le subscribe, comment nahin bolpeh ding kahung taovin ahi.